fréquence de 162,55 MHz à partir de l'antenne du Mont-Royal. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour Québec à 22h22, heure avancée de l'Est, le mardi 8 juillet 2014. Une veille d'orage violent est maintenue pour Laurentides, vallée du Richelieu, Saint-Hyacinthe, secteur de Rawdon, Joliette, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, secteur de Mascouche, La Chute, Saint-Jérôme et Montréal métropolitain, Laval. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Quebec at 10:22 p.m. Eastern Daylight Time, Tuesday, July 8, 2014. A severe thunderstorm watch is continued for Richelieu, Valley, Saint-Hyacinthe, Metro Montreal, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, La Chute, Saint-Jérôme, Laurentians, Mascouche, area and Rawdon, Joliette, area. A wind warning is issued for Richelieu, Valley, Saint-Hyacinthe, and Lanaudière. Prévision pour Montréal. Some thunderstorms may produce damaging winds and heavy rainfall. Lows in the mid-60s. South winds 10 to 15 miles an hour.